Харыс да халбаҥнаабакка олох бу биир ыйга олороммута көрдүм инник. Лоссуйа 247 бөҕөс кэлэн кыттаһдьар. Эппиттэригэр дылы лучше эдэрдэргэ сылдьыаҥ этэ итиннэ. Бэтэрээннэргэ таххаҥҥын таах мешоктанан диэбиттэр. Пока шү. Ши баайбыта. Быһыдьа. Дмитрий Даниловым бу барыта. Карта биллибэт. Ким кыахтаах бастаата? Уонна 57 кило! Эҕэрдэ Айрон YouTube канал көрөөччүлэрэ, ол курдук биһи Эҥсиэли хочотугар Нам улууһугар кэлэммит, Эҥсиэли хапсаҕайын уста кэллибит, икки күннээх күүрээннээх күрэҕи биһи каналбытыгар көрүҥ, уонна биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Хапсаҕай Федерациятын быйылгы Кубогын Үөһээ Бүлүү бөҕөс. Чыпчылҕан түгэҥҥэ барыта быһаарыллан дьааҥыттан тардыылаах Кытаанах хайта баһы ыксаллаах ыгыта тутуһуу кэннинэн кэхтийбэт чулуулар ыбылы Ылсаллар хапсыһан быччыҥнар, быһыта барыахты тыҥыллар. Бу хабыр кирисигэ бүттүһэн, бүдүрүй да бүттүн түһүлгэ, уруйда кыайбыты. Хапсаҕай бу саха тустуута, бу тыйыс бу сиэрдээх хапсыһыы. Атыйсы албастан бырасы, барыта сылбырға хамсаны, барыта сылбырға хамсаны. Лидерда бары кэлбиттэр. Ветераны. 7-15 киилэ биир лидера Уйбаан Кэбээйи Чүккис. Бу тоҕо хаартыскаҕа түһэрэр эбит диир буоллаххытына финалга таҕыстахтарына барыта улахан экраҥҥа көстөр. Ол онон онтон тэрийээччилэр эрдэттэн бэлэмнэнэн хас биирдии участнигы хаартыскаҕа түһэрэллэр. Хас биирдии участник үстүү мөһөх туох взнос биэрэр уонна Взноһун төлөөн баран халкы ыйааһыҥҥа регистрацияҕа ааһар. Күрэхтэһиибит ыйааһына аҕыс чаастан ыытылла турар, билигин тоҕус аҥаар чаас буолла. Күрэхтэһиибит 11 чаастан аҕалынар, ол 11 чааска дылы, где-то 15 мүнөтэ хаалыар дылы ыйааһын бара турар. Сорох спортсменнар хойутаан кэлэннэр эмиэ ыйааһыны ааһыахтарын сөп. Күрэхтэһиини Тобиһу Бастовла убайбыт Хапсаҕай көмүс куолаһа Хапсаҕай кентэ оһох ааспат Александр Васильевич Васильев көрдүгэн. Быһыдьа. Дмитрий Даниловым бу барыта. Бу бастакы иккис күнэ диэн суруллубута. Бу бу ыйааһыннарынан барыта. Хас медаль ылбыттара очукулалара эҥин барыта. Чемпионнара эҥин барыта. Тренердэрэ эҥин. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, күрэхтэһиибит кыттыылаахтара тиритэ-хорто сылдьаллар, күрэхтэһиибит хаҕалынара билиҥҥи туругунан 5 мүнүүтэ хаалла. Билигин 5 мүнүүтэнэн Эҥсиэли хапсаҕай 2 2023 сыллаах турнира хаҕалыныаҕа. Туох баар ыйааһын лидердара бары кэлбиттэр. 5, 7, 6, 15 75, 85, 95 уонна 95 аһар үктүүр бөҕөстөр эр дьоҥҥо уонна ону таһынан бэтэрээннэр 60, 70, 80, 90 уонна 90 аһар үктүүр бэтэрээннэр. Уопсайа күрэхпитигэр 200-тэн тахса кыттааччы баар. Тэрээһин тэрийээччилэр сүрдээҕин бэлэмнэммиттэр, улахан баабааннар иирбиттэр. Надя билигин кытаанах Сытыы киссилэрбит саҕаланыахтара аҕыйах кэминэ. Бу разминкаҕа көрөргө курдук Уйбаан Хэмэнэп уонна Алексей Уваровскай иккиэн Кэбээйи мастаахтара. Алексей Уваровскай Дыгын оонньууларын 2022 сыллаах кыайыылааҕа. Онтон Уйбаан Хэмэнэп, Уйбаан Хэмэнэп хапсаҕайга аатын-суолун дорҕоонноохтук ааттаппыт бөҕөс буолар. Оттон тоҕуоруһа мустан эрэллэр. Ол курдук эрдэ биир өттүттэн көрөр эбит буоллахтарына, дьэ билигин тутан олорон Кинилэргэ колонна да мэһэйдээбэт, онон хапсаҕайы тутан олорон ытык киирсиилэри кэтээн көрөллөр. Ол гынан баран олорор миэстэ аҕыйах курдук. Манна дьэ финал ыйын хаҕына, абсолюткалар хаҕына тобус толору киһи буолар оҕолор. Тэрийээччилэр үчүгэй бааннар оҥорбуттар. Ол курдук Эҥсиэли хапсаҕайын араас сылларга Аар Дарханнара Евгений Алексеев, Сергей Семенов, Кузьма Сивцев, Игорь Сафронеев, Александр Румин да, бары да ааттаах-уоллаах үстээх хапсаҕайдьыттар хаартыскалара иилиллэн турар. Александр Васильевич Васильев барытын хонтуруоллаан микрофону хайда иһиллэрин бэрэбиэркэлэтэн эрэр. Онно дьэ билигин убай ол хааман тиийэн колонка хайда иһиллэрин бэрэбиэркэлээн. Биир, икки, үс. Хайда иһиллэрий Александр Васильевич? Билигин курахтайыбыт аҕыйах мүнүүтэн ааҕыллыаҕа. Онон Бастабыллаах хапсаҕайдьыттар көбүөрү босхолоору. Күрэхтэһиибит сүрүн судьуйата Вячеслав Данилов турар. Вячеслав, үтүө кэһэнэн буолуохтун. Дьэ, күрэхтэһии хайдах ааһан иһэрий? Күрэхтэһиибит этэҥҥэ ааһан иһэр. Күрэхтэһиибитигэр элбэх баҕайы күрэхтэһээччи кэлбит. Уолсайа 247 бөҕөс кэлэн кытта сылдьар. Эр дьоннорго 6 ыйааһыҥҥа, ветераннарга 5 ыйааһыҥҥа. 19 хамаандаттан. Күрэхтэһии таһыма хайдаҕый уонна судьуйалар үлэлэрин хайдах сыаналыыгыный? Оттон күрэхтэһии бу намҥа буоларын тухары уоттаах күөстээх бу үчүгэй бааннар илэннэр иһин уонна бу осанан диджейдаах суохтаах бу открытиятын иһин үчүгэй баатык оҥордулар. Оттон судьуйалар тустан этэр булахпата судьуйалар манна аҥаара манна олохтоох намнар тренердэр бээлэрэ манна кэлэннэр судьуйалыы сылдьаллар уонна куораттан аҥаарбыт кэллибит. Онно кытта уонна бүгүҥҥү күн хайдах ааһан иһэрий, холобура то хапсыһыылары көрө олороҕун, төһө элбэх спорнай момент баарый, ол чааһыгар тон уопсайынан хайдах судьуйалар үлэлэр? Бүгүҥҥү күрэхпит олус сытыытык баран эрэр, тоҕо диэн былаана Күрэхтэһээччилэрбит таһымнара үрдүк буолар. Үчүгэй састаап кэлэн кытта сылдьаллар. Ол курдук оттон ааттаах-уоллаах бөҕөстөр хоттордоотулар бу бастакы иккис кругтарга. Ол иһин оттон бу биһиги күрэхпит оттон үрдүк таһымҥа бара турарын эмиэ көрдөрөр буолла дии састаабыгар. Оннуттан спорный моменттар эмиэ бааллар, элбэх баайы тэҥҥэ бырахсыылар им бааллар. Оннуттан бу аныгы үйэ ирдэбилинэн оттон камераҕа көрөн барытын оруобуну сөпкө быһаара сылдьабыт. Көрөөччүлэргэ, хапсаҕайы таптааччыларга бэйэм баҕа санааларын, оннотон эҕэрдэ тылларын. Оттон бу Касайбыт Федерация президент Николай Никитевич Румянцев бу күрэхтэһиигэ оттон бэйэтин күүстээх болҕомтотун уурда. Оттон оттон бу кини бэйэтин тэрилтэтэ ООО Колми 30 сыллаах юбилейгар ананар бу күрэх тэрээһиммит Сили хапсаҕайа. Оннуттан туох диэхпин баҕарабын. Оттон бу күрэх этэҥҥэ ааһарыгар, оннуттан барыта хассын баһарыллыа буолай. Оттон кыйааһыннарына кыйылаахтар, аардахханнар, оннуттан быйыл бастакытын оттон эбэрээннэргэ аҕуһаҥҥыллы уонна аҕуһантан үөһээ ити бу олохтоохтор оннуттан бу тэрийээччилэр туруораннар, оттон билис туруораннар оннук аардаххан аатын былдьаһыахтара. Уонна эр дьоннорго 75 ыллы, уонна 75-тэн үөһээ эмиэ аардаххан кыайыылаахтара сүүстүү тыһыынча хаччынан араллахтара. Олох үчүгэй эбит, оттон маннык биһи көрүүбүтүгэр хаҥа опыт буолар, хаҥа сүүрэн, ото хата эр дьоҥҥо икки аардархан уонна бэтэрээннэргэ эмиэ икки аардархан. Дьэ, онон оттон саҥатта хаҥа сүүрээннэ хапсаҕайбытыгар киирэн истиннэр, иһитиннэрин иэн барҕа махтал. Махтал, эһиэхэ эмиэ махтал буолуохтун, маннык курдук эмиэ саха спордун сайыннара сырдата турун. Бүтэһиктээх кимиилэрин оҥортолоото. Оо, уонна Василий Васильев ыраастык кыайыыны этистэ. Үтүө буолуохтун, хапсаҕай бырааһынньыгынан эҕэрдэ. Ото хапсаҕай бырааһынньыга алтыс төгүлүн ыытыллар Эҥсиэли хапсаҕайа хайдах таһымҥа бара турар, онно ханааларга төллөстүҥ эрэ. Это бу хылын айхсын это буолар тугуннар көрөбүн, көтүппэппин, бэйэм оттон атын сиргэ оттон бу хапсаҕай наһаа кэрийэн көрбөппүн гына баран намҥа буолар булла бу Эҥсиэли хапсаҕайын көтүппэккэ көрөбүн. Онуттан бу туга таһым оттон олох элбэх. Билигин холобура элбэх утарсааччы холобур күрэхтээх кэлбит дьоннорбут даҕаны өлбөхтөрө ол туоһулуур булла. 247 киһи кэлбит билигин. Онон дьэ бу бүгүн хасын олох улахан ыһылаах-хаһыылаах киирсиилэр буолаллар. Төтө ветераннарга улахан ыйааһыҥҥа төһүн биир били эрэнэр дьоннордоохпун булла. Нолох которбокко сылдьар киһибит отто биллэр булла дии. Румина. Киниэхэ хайдар ставканы киниэхэ уурабын. Тайдардерге оттон чану туох да диэн этэр кыам хо. То хайдар бары иһин биир үчүгүйдэр кэлбиттэр дьоло. Ту бу Ким күстээх ким билэр. Хаҥалас хапсаҕай буоллун. Онно тустубут уолаттар бары бааллар. Ол иһин ким да тугу да хайдах даҕаны этэр кыам хо. Көбүөр көрдөрүө диэн буолар буолла. Оччоҕуна то бу күрэхтэһиини бүгүн күн саҕаланыаҕыттан бүтэһигэр дылы олох ханна да халбаҥнаабакка көрөлөр Олох ханна да халбаҥнаабакка. Харыс да халбаҥнаабакка тэннэ киирет киирэн тахсабын гынан баран олох бу биир ыйга олороммун те көрдүм инник. Саха спордун таптааччыларга оннотон уопсайынан саха эрин олохтоохторугар баҕа санааларгыт. Айрон компанияны бэйэм оттон бу көрөргө курдук тиийдэ. Айрон компанияттан ылан бэйэм кэтэбин, сөбүлээммин. Оҕолорум да кэтэллэр. Оннук Айрон компанияны бэҕэт туһаныҥ, бэҕэт дьиэҕитигэр хайаан даҕаны Айрон компания таҥастара баар буоларын ситиһиҥ. Оннуттан спорду таптааҥ, спордунан дьарыктанын диэхпин баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр биир дэгиттэр спортсмен турар Россия Саха эрин Хотугу многоборьеҕа маастара, ону таһынан Россия үс төгүллээх от охсуутугар кыайыылааҕа абсолютнай. Онно дьэ Николай дорообо. Дьэ биһи эйигин түһүлгэҕэ уопсайынан күрэхтэһиигэ көрбөтөхпүтүн быданнаата. Бүтэһигин мин туохха көрбүтүм. Манчаары 2021 сыллаах многоборьеҕа. Онтон хапсаҕай түһүлгэтигэр бу хаҥа көрдүм. Онно дьэ күрэхтэһии туһунан санааларгыт үллэстинэр. Тобу хапсаҕайга бэтэрээҥҥэ таххыбытым оттон уже икки сыл буолла. Ону эти хайда эрэ. Ты билигин бу Алросаҕа накыҥҥа үлэҕэ киттим. Инньэ гынаммын миэстэбин буламмын вахтаҕа таарыйа уолаттары кытта хамсанан. Уонна бу вторникка кэлэммин үдүргү манна кэллим. Тоҕо диэтэххэ билигин биһиэ Бүлүүбүтүгэр бэйэбитигэр хамаанда хамаанданан кубок нэһилиэктэринэн буолуохтаах. Онтугу оннуттан эмиэ эппиэтинэстээхтик сыһыаннаан хамаанда туһугар. Уонна бу кубокка алта иһигэр Бүлүүм хамаандата киириэн баҕарабын, онон хайда эрэ этэҥҥэ сылдьан очко биэрбит киһи диэн баҕалаахпын. Онно оттон күрэхтэһии тыынын көбүөр чувствота бүппэтэх, оттон олох үчүгэйдик киирсэҥҥин финалга таҕыстыгыт. Онто киирсиилэр хайдах аастыларый? Өр сыл тохтобул кэнниттэн. Ити убайдарбыт абытай дьоннор буоллаада. Тустуу Россия маастардара, онон иһин биир киһи эппиттэригэр дылы лучше эдэрдэргэр дьиэҥ этэ итиннэ бэтэрээннэргэ таххаҥҥын таах мешоктаныҥ диэбиттэр. Онон ол эмиэ эппиттэрэ үчүгэй курдук абартахтара дии. Киһини гына онон буоллаан оннук курдук онон хайда оннук буолуой хаатар хотторон бараммын иньэ дьиэтиннэр эдэ онну оннуттан үчүгэй баа буолла бу маннык кэлэн киһи бу элбэх киһини билсиһэр көрсүһэр элбэх киһи хүтэрэ харытта билэргэ курдук бу хаһыаттар эмиэ бу от охсуутун оттоон кэмигэр эмиэ уолбутун интервью биэрэн биир балаһана бараабыппыт оннуттан этэҥҥэ сылдьабыт оннуттан бу хапсаҕай үһү баа ба оҕордохпуттан мин тустуукпун аҕам тустуук Россия э РСФСР көҥүл тустууга кымыс холобура онун мин аҕам туйаан хатараммын Россия мастерын толордоҕум ди төһө да тустуу буолбатаҕын хапсаҕай э туохха хотугу многоборье онон тэһин биир национальный монна бу хаха бу хотугу многоборье иккеннere хаха херин манна Россия мастерын булла Онно билигин бу бэтэрээннэргэ атахха эмиэ бигэргэтиэхтээхпин. Онно бу манна эмиэ хаха да спорт киэнэ баар дииллэр дии. Онон он туохтан тэн биир киһи бу сылдьарын тохоро оҕолорго кэнэҕэски бу ыччаттарбытыгар холобур буолан холобура киһи сылдьыахтаах дии саныыбын. Оннуттан спорт иһин биир туох ба чөл олох оннуттан арый олох тэтимэ күүһүрэр бу уоннаттан тардыһыыта күүһүрэр бу. Оннуттан бу күрэхтэһии үчүгэй баайы мин бу Намы көрүөхпүн олус баҕарар этим. Оннуттан спорду таптааҥ. Оннуттан бу эһиги эмиэ бу биһиги спортсменнарбытыгар бу курдук үчүгэй эриэккэс таҥаһы ылан маннык бэйэлэрин сүргэлэрин көтөҕөр таҥастаах, саптаах дьаныттан киһи таҥаһыттан хаҕаланан эпикалы көрсүллэр таҥаскынан атаараллар өлгүнэн диэби курдук. Дьэ күрэхтэһиибит бастакы күнэ бэрт тэтимнээхтик, сэргэхтик ааһан бүттэ. Ото кыһыылаах кыайтарыылар да бааллар, соһуччу кыайыылар да бааллар. Онон оттон хасыҥҥы күҥҥэ эрэллээхтик үктэнэбит уонна хассын күрэхтэһиибит саамай сүрүнэ Төрт аардар ханаатын былдьаһыы буолуоҕа, ону таһынан ыйааһыннарынан кыайыылаахтары билиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Иккис тааска таҕыстыбыт, финаллар буолаллара уонча мүнүүтэ хаалла. Манна дьэ Прокопий Петров уонна Николай Николаев разминка сылдьаллар. 80 киилэҕэ уонна 70 киилэҕэ финалистар. Николай Николаев 70 киилэҕэ Александр Петицыны кытта киирсиэҕэ. Россия 2 кыһыллаах кыайыылааҕа Прокопий Петров. Онно бэтэрээннэргэ 2 22 кыһыллаах Россия кыайыылааҕа. Олох күүстээх разминка ааһар. Түргэн спортивнай клуб төрүттээччитэ. Онну таһынан тонна эдэр бөҕөстөрү хапсаҕай ымпыктарыгар чымпыктарыгар үөрэтэр тренер. 57 киилэ боруонса медалин былдьаһар Иван Оконешников уонна 57 киилэ финалиһа Хахачча Винокуров Намылуха. Икки намнар былдьаһаҕыппыта. Алексей Парниковтуун финалга тахсан киирсиэхтэрэ. Алексейди эрдэ киирсэ дьыбыкыт таахар. Эрдэ Хаҥаласка бынньына кисииппит, икки неделя анараа түтүөкэ сүүппүт. Киси хайда ааспыта? Хада былааннаабытым курдук ааспыта, тыһын нормально ааспыта. Но, блин, матч реванш курдук боло. Типа кини онну курдук. Эйин реваншты хатыхта. Сергей Семенов уола туста таққарга оло бэлэм сылдьар. Аҕатын туйаан хатаран тустук нам иннигэр эле. Шеба футболкалаах кэнниэ Семенов диэн суруктаах. Дьэ, онтон халкыы баран көрүөххэйин манна убаастабыллаах ветераннар 60 киилэлэрэ. 60 киилэҕэ боруонсаны былдьаһыахтаах Иван Друзьянов уонна кыһыл көмүс медали былдьаһыахтаах Ылдьаа Тимофеев. Ылдьаа дьэ финал иннинэ настрой хайдаҕый? Атын чэй бөҕө буллаай. Финалга. Бэйэн Бэйэм уолбун тутаастым. Убайгын кытта биир команда представителя. Бүөтүрдүн оттон киисиигит хайдах ааһааччыны? Эрдэ киисэ артаххыт. Киисэ дьыппыт аа. Отон үксүн кыайбытым. Аты билин да кайар ньүн диэн эрэллээхпин. Оттон Эҥсиэлэ хапсаҕайыгар хаһыс төгүлгүн кытта сылдьаҕыный? Кэргэ хапсаҕайыгар тэһин наар кытта сатыыбын. Эдэрдэргэ миэстэҕэ тиксэ сылдьыбыккын өйдүүбүт, онтон ветераннар кэккэлэригэр тахсан баран киирсэн кыайа-хото сылдьыбытын да бу турнирга. Былырыын кыайбытым. Били финалларын ыһыахха оҥорбуттара дьаһайын. Оннук кыайбытым. Дагдаат финалга хэдиһини баҕарабын. Аан дойду кылаастаах спорт маастара Александр Петесин 70 кило финалиһа Мэҥэ Хаҥалас представителэ. Дьэ, Александр, финал иннинэ настрой хайдаҕый? Ато бүгүн бастакы киисиим, ону то үчүгэйдик ира-хоро настройкаланным, разминкаланным. Уонна то киисэбин Колялыын кииселик киһим олох. Онон карты биллибэт. Оннугуттан Николай Николаев соһуччу аллараа секкаттан таҕыста диэххэ наада, то кини хапсаҕай түһүлгэлэри киирсибэтэ араатта. Ононтон эһэ киирсиигэ туох, ононтон хайдах хапсыһыы барыа диэн саныыгын бэйэ санааҕар? Пассивнай позиция биэрээчим суох наар любой балаһыанньа ону то бэйэм тустуугун көрдөөбүнэн барабын ону то көбүөргэ көстөн иһиэ кини хайдах туруктааҕын мин да билбэппин мин то туох баабынан киисэбин Федор Дороба, дьэ хайдах финал буолаар турарый Балатын Хаабынаптыын иккис көрсүһүүгүттэ ветеран кэккэлэри тахаммара. Аты көбүөр көрдөрүө улахатты план туккуй план тактика токкуйдаммакка Бұттан дьэ ветераннар кэккэлэри тахаммара хайдах эбитий? Хайдах диэн аатын ветераннары убаастабыллаах убайдар. Аты пока шү шү баайбыта. Бэккэ баран иһэр. Участник аҕайах иинчэ. Топ республика ин көрдөрүө хайдах. Та итини баҕарабын финалга. Хатта 15 кило финалия уйбаа хамана паахан иһэр. Биһиннибитигэр уйбаа хамана олох үчүгэй хапсыһыылар көрдөрө сылдьар бээтин өбүлээр туттар албаан подсечка албаан хаста да оҥордо уонна финалга хайдах киирсэрин биһиги көрүөхпүт. За кулисами бу курдук буолар, оттон финалга тахсаары уолаттар күүстээх настройка. Кыайаары хотоору медаль иһин киирсиилэр дьэ аҕалыналлара бэрт кыра бириэмэ хаалла. Эйиэхэ ким кыахтаах, ким күүстээх, ким иннигэр эрэллээх, ааттар санаатын бу киһитигэр суруйтарыы уонна тута силигиһин таттыы, күрэхтэһии дьоһуннай эрэллээҕэр республика дьыллаах судьуйа Андриан Андреевич Захаровка саҕаланна. Дара күндү көрөөччүлэр, финалистарбыт бу манан тахсыахтара, тэрийээччилэр олох үчүгэйдик тэрийбиттэр. Боруонсаны уонна кыһыл көмүһү быдьаһар бөҕөстөрбүт бу манан тахсаннар көрөөччүлэргэ көстүөхтэрэ уонна А көбүөргэ тиийэннэр сытыы-хотуу киирсиилэрин ааһыахтара. Дьэ онон мэдээллэри былдьаһыылара биһиги кэтээбит. Бу манан таххан тураллар. Онно дьэ аа көбөргө тиийэн киирсиэхтэрэ. Олох үчүгэйдик тэрээһин тэриллибит. Ой. Ой, настройката күстээбит Михаил Дедюкин. Дьэ билигин убаастабыллаах ветераннар мэдээллэри былдьаһыылары аҕалыахтара. Олох күүскэ настройкалана сылдьалларын көрөбүт. 60 киилэҕэ Михаил Макаров үһүс миэстэни былдьаһыаҕа. Оннуттан Таатта представителлэрэ Христофор Христофоров, Михаил Дедюкин 89 киилэҕэ боруонсаны былдьаһыахтара. Ачыржап Ачыржапов 75 киилэҕэ финалга таҕыста. Кини туралааччыта бу Кэбээйи Мастааҕыттан Уйбаан Хаманап. Уһулуохха маны. Уйбаан настройкалана сылдьар, наушник кэтэр. Уйбаан, ачыырдын, если не секрет, хаста киирсибиккитэй, ким хайдах счетунан кыайан иһэрий? Танна, уопсай элбэх буолуо, так маннык туох араа бара буолаччы. Аттара да араа. Ону ата билин көбөр көрдөрүө. Аа, та билин көбө көрдөрүө. Кытаат настройкалар. Голостан Калачев олорор ол. Онно томанна атын финалистары эмиэ хайаатар да көрдөрүөххэ наада. Ол Евгений Алексеев залаҕа киирэн кэллэ. Сээн сиэнэ Уус Алдан ааттааҕа Евгений Алексеев. Дээтиһини баҕарабыт. Евгений Ар Дархаҥҥа эмиэ хайаатар да киирсэрэ буолуо. Ар Дархаҥҥа киирсэҕин да? Киирсэм була. Самый главный Оттон Кузьмалыын хайдах киирсээччигитэ? Хардары таары дуу? Бүтэһигин хаһан көрсүбүккүтүй диэн ыйытык. Кузьмалыын тэһин маннык диэммин олох баччата кииристибит диэн этэр кыам суох тэһин элбэхтик киирсииппит. Кыайа да сылдьыбыта, кыайа да сылдьыбытым бэйэм. Бүтэһигин мин өйдүүрбүнэн Манчаарыга көрүстүбүт этэ дуу? Үрбэ биһылаах. Сөп, ону таһынан Евгений бэйэн төрөөбүт улууска Уус Алдаҥҥа көҥүл тустуу уонна хапсаҕай сүрүн тренеринэн ананнын дьаһанна хайдах хабааннаах үлэ баран эрэри, то уже үлэлээх аҕалаатаҕын дьэ. Үлэ оттон аргаатык баран иһэр. Основной оттон олорбутун кытта үлэлэһэ дьэ билигин. Оттор үлэлэргэ бэлэмнэр бара. Оҕо харахтара уоттаах. Оҕолор бааллар, онтон үлэлээн иһэбит. Дьолус не устроя Томпо Баатыра 6-15 кило финалиһа. Дьолус дьэ хапсаҕайдаан тустууга бастакы улахан финалым буолла да сыыспат буоллахпытына. Оннук бастакы. Хапсаҕай хайдах эбит көҥүл тустуутааҕа? Хапсаҕай оттон халбас картабы. Онно ким күстээх оттон тэн бэлэммин диэбит курдук. Ударылааччын 6-15 киилэҕэ кимий? Ата ким таҕыста эн утары? Игнатьев Дархан Чурапчы ола. Эмиэ действующий тустуук. Тэҥэ дьарк наачы буолуо. Ото биэн сэттэ киилэҕэ көҥүл тустар, эрдэ көҥүл тустуу көбүөрдэри көрсө дьылкытта Дарханныын. Игорь Норо көрсө дьылбыт. Онно кыайбытым. Тоҕо кэннэ бүппүтүм тустам. Онно дьэ билигин хапсаҕай түһүлгэтигэр уолаттар күөн көрсөҕүт. Финалга ситиһини баҕарабын. Махтал. Дьэ манна бааннар кэннигэр туох баар финалистар бу бары бааллар. Ааттаах уоллаах бөҕөстөр. Бу түһүлгэ бастыҥ бөҕөстөрө. Медаль иһин таххан киирсиэхтэрэ. Боруонса, ону таһынан кыһыл көмүс медали былдьаһыылар буолуохтара. Константин Власов, аҕа 15 кило финалиһа, дьэ Дьулустанны эрдэ киирсэ дьылкыт да көрсө. Басыгын кисеп. Тарсыга тустууппут тустууга. Аан кисеп. 95 кило финалиһа Нам Боотура Бүлүүттэн төрүттээх Игорь Сафронеев турар. Игорь Сафронеевтан тустууга уһуйбут киһинэн Виктор Афанасьевич Соловьев буолар, оннуттан иитиллээччитигэр сүбэ-ама биэрэ турар. Хайдах күрэх буола турарый, тэрээһин туһунан бэйэҕит санааларгыт? Дьэ, оттон бу күрэхтэһии мэһэн аҕабар улахан күрэхтэһиилэртэн биирдэстэрэ бу туохха баһаҥа дьылга туох киэнин кэнниттэн Хаҥалас хапсаайын кэнниттэн онно бу тэрээһинэ олох күүстээх бу маннык тэрийэллэрэ тардаллара норуоту оҕону ыччаты тардалларыгар мин наһаа үөрэбин астынан билиҥҥи кэмҥэ конечно дьарык профессиональный дьарыктанан ылла оҕолор онон бу мэһэнэ бар бу манныкка тардыһаннар, чөл олоххо тардыһаллара үчүгэй дии. Дорооболорун. Бүгүн хапсаҕай көрө кэллим бу дэриэбинэбиттэн. Арбыҥҥа баарбын. Дьартаматаам олох ыраатта. Сыйанан бүтүөхпүттэн дьартамакка дебин. Хапсаҕай диэни олох тэйитэн баран. Оттон инникитин түһүлгэлэргэ көрөбүт дуу, эбэтэр олох хапсаҕайынан бүттүн да хапсаҕайдаан диэн. Ол боппуруоһу биэрэх. А то маннык элбэх күрэхтэһии көрөн уһугуннарыахха наада. Дигинэн маннык. Көрдөхө киһини уһуктар эбит. Били маны көрө олороммун холобура кырата кычыкалана алабын. Онно кыттан дьэ финалистар бары биллэн тураллар. Хетте 15 киилэҕэ Ачыржап Ачыржапов уонна Уйба Хэмэнов таастылартан кинилэри кытта эмиэ араа-бараа киирсэ дьү бөҕөстөрүн буолаллар. Онно дьэ хетте 15 киилэҕэ хапсыы хайдах барыа диэханыгыны? Хетте 15 киилэҕэ мин бэйэм Уйба Хэмэновка киирдибин. Уйба Хэмэнов ылара буолуйан хайдар эрнэбин. Күрэхтэһии таһыма хайдаҕый? Тэрээһин өттүгэр туох саҥалар киирбиттэрин бэлиэтии көрдүм. Намҥа буолар күрэхтэһиилэр уопсайынан үчүгэйдик ааһаллар, тэрээһиннээхтик. Бу маны ылан биспиттэрэ куһаҕан баайа курдук дьон дьон олороругар көрөөччүлэргэ. А так барыта үчүгэй үрдүк таһымҥа бара турар. Уол дьарыктана сылдьар. Ханна тустуу уһулбуппуну? Ютубка көрбүтүн да? Папан Сергей Семенов киисэрин көрөөрүгүн бэлэмнэнэ сылдьаҕын да? Бэйэн сааһын хаһый? Түөрт. Түөрт саастааххын да? Тустуунан эрчиллэҕин. Дьакытаат ситиһиилэри баҕарабыт. Маладьыас, тустуунан дьарыктанарын олох хайҕаллаах дьыала. Онно маннык дьэ хачайдаан көрдөрө. Ай, молодец. Дьэ аҕатын үтүө холобурун ылан, уол көҥүл тустуу көбүөрүгэр сотору аатын дорҕоонноохтук ааттатыа диэн биһирэнэбит. Оннуттан бу футболкатын көрөн кэбиһиҥ. Эмиэ оҕолоргутугар бу курдук үчүгэй футболканы хакаастыаххытын сөп. Айран компания тигэн таһаарар футболкатын кэтэн турар уол. Уонна кэннигэр Семен Оптен хуруктаах бэйэтэ дизайнната үчүгэй баайта оҥотторбут. Дара икки күннээх күүрээннээх күрэхпит финаллара олох буолара аҕыйах мүнүүтэ хаалла. Онон онтон бу күрэхтэһиибит мэдээллэри былдьаһыыларын кэнниттэн биһиэхэ күрэхтэһиибит саамай сүрүнэ Аар Дархан аатын былдьаһыылар хаҕалыныахтара 75 киилэҕэ дылы, уонна 75 киилэттэн үөһэ эр дьоҥҥо, онтон бэтэрээннэргэ 80 киилэҕэ дылы уонна 80 киилэни аһары үктүүр бөҕөстөргө. Онон бу саҥа сүүрээн киирбитэ хайҕаллаах дьыала. Түөрт Аар Дархан буолбут күрэхтэһиитин биһи бу диэн өйдөөбөппүт. Онон намнарга уруй-айха буолуохтун. Бастакы боруонсаны 60 киилэлээх убаастабыллаах ветераннар тахсыахтара. Өлүөхүмэ Өлүөнэ Михаил Макаров. Көрөн кэбиһин доҕоттор, финалистарба хаартыскалара тахсан турар. Олох үчүгэй улахан экраҥҥа көстө турар. Онон тэрийээччилэргэ өссө төгүл убаастабыл уонна уруй-айха буолуохтун. Дара Иван Друзьянов, Чурапчы, Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университет. 60 киилэлээх бэтэрээннэрбит боруонса медали былдьаһыылара саҕаланна. Кыһыл муннуктан, Өлүөхүмэттэн Саха эрэ спордун маастара республика уонна Манчаары спартакиадатын призера Михаил Макаров. Ону кини утары республикаҕа хапсаҕайдаан тустууга спорт маастара Иван Друзьянов, Күөх муннук, Чурапчы, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Бастакы мүнүүтэҕэ көхтөөҕүн көрдөрөн Иван Друзьянов бастакы баалы уһурунна. Билиҥҥи туругунан мүнүүтэ 4-5 секунда хаалла. Биир наал ахсаанынан Иван Друзьянов хапсыһыыны баһыйан иһэр. Төрдөн секунда хаалла. Ол Иван Друзьянов батахха киирэн көрөр. Михаил Макаров тэбэн көрөр, тохтоһуох. Хапсыһыыбыт түмүктэнэр 30 секунда хаалла. Киирсиибит сытырхайан атахха киирэр Михаил Макаров. Уонна боронсо медаль хаһаанынан таҕыста. Өлүөхүмэттэн Михаил Макаров, Саха Эрен спордун маастара. 60 киилэлээх бэтэрээннэр кыһыл көмүс медали былдьаһыылара хаҕаланна. Икки Хаҥалас хотойдоро Кыһыл муннуктан Петр Соломонов, Күөх муннуктан Ылдьаа Тимофеев. Иккиэн Саха сирин спордун маастардара. Онтон хапсаҕайга ситиһиитинэн Ылдьаа утарылааччыттан ордук ситиһиилээх икки төгүл Манчаары спартакиадатын кыайыылааҕа, ону таһынан республика бары медалларын кавалера, онон дьэ кытаанах киирсии Петр Соломонов Ылдьаа бэтэрээннэр кэккэлэригэр тахсыбыта 3-4 сыл буолла. Опыттаах бэтэрээн Петр Соломонов уонна эдэрчи бэтэрээн Ылдьаа Тимофеев. Билиҥҥи туругунан Ылдьаа Тимофеев биир нол ахсаанынан хапсыһыыны баһыйан иһэр. Кэллэ. Уонна биир нал ахсаанынан баһыйа тутан кыһыл көмүс мэдээ хаайынан таҕыста. Саха эрэ спордун маастара Саха аатырба хапсаҕайдьыта Хаҥалас улууһуттан Ылдьаа Тэмэпиэйэп. Кыһыл муннуктан Александр Птицын, күөх муннуктан Николай Николаев Бөлүү. Хапсаҕайдаан тустууга буолаттар аан манныгы көрсүһүүлэрэ, онон дьэ хапсыһыы хайда барарын кэтээн көрүөххэйин. Николай Николаев дэгиттэр талааннаах спортсмен хотугу многоборьеҕа Саха эрэн Российскай Федерация спордун маастара. Ок, дара тэбии буолла. Тохтоһуох. Ок, Александр Петицын олох үчүгэйдик ылла уонна кыайыыны диэн Эҥсиэли хапсаҕайын 23 сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕынан таҕыста. Александр Петицын Мэҥэ Хаҥалас. Аҕа килэ боруонса медаль былдьаһыыта. Михаил Дюдюкин Таатта уонна күөх муннуктан Марк Барашков Нам улууһа. Дэрэ Михаил Дюдюкин олох үчүгэйдик подсечка хамсаныытын туһанааччы хапсаҕайдыырыгар, оттон Марк Барашков атахха киириилээх. Дьонон көрүөххэйин хайдах хамсаныыны оҥорор эбиттэр 80 киилэлээх бэтэрээннэрбит. Убаастабыллаах бэтэрээннэргэ 80 киилэҕэ 11 буолан хаҕалаабыттара. Онно дьэ сэттэ бөҕөһү кэннигэр хааллараннар боруонса медаль иһин киирсэ таҕыстылар уолаттар. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 30 секунда хаалла. Дьиэлээх хаһаайын Марк Барашков биир нал ахсаанынан хабырыйтаран иһэр. Михаил Дедюкин эрэллээхтик көмүскэнэр. 15 секунда хаалла. Дара Марк Барашков кытаанахтык түһэтэлээн эрэр. 5 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Уонна биир нал ахсаанынан кыайыны этиһэн Эҥсиэли хапсаҕайын 23 сыллаах түһүлгэтин боруонса медалин хаһаайынынан таҕыста Михаил Дедюкин. Таатта луоһа Прокопий Петров уонна Гаврил Слепцов аҕа килэлээх бэтэрээннэргэ кыһыл көмүс медали былдьаһыы. Ааттаах-суоллаах күүстээх хапсаҕайдьыттар Россия Саха спордун маастардара Онон дьэ көрүөххэйин кытаанах киирсиини Прокопий Петров, Гаврил Слепцов. Билиҥҥи туругунан биир нал ахсаанынан Гаврил Слепцов инники күөҥҥэ таҕыста. Олох күүстээх настройдаах тахсыбыттар, убайдар. Нэрэ, көрүөххэйин. Кытаанах киирсии, көмүс медали былдьаһыы. Нара Прокопий кытаанахтык түһэтэлээн эрэр. Гаврил көмүскэнэр. Олох кытаанахтык ыган эрэр Прокопий Петров. Ок, да тутуһуу буолла. Үрбэ күндэ хаалла. О, катахха киирэр Прокопий онно биир баал оһорунна. Свисток кэннэ 15 секунда хаалан турар. Хапсыһыыбыт биир-бииргэ. Прокопий Петров олох наадалаах баалы оһорунна. Уонна да билигин баалын көмүскүөхтээх. Гаврил Слепцованы ыган эрэр. 10 секунда хаалла. Дара ыалдьааччылар ыһыы да хаһыы. 4 секунда хаалла. Аа, дьолок кыра тиийбэтэ. Кыра тиийбэтэ. Биир-биир ахсааннаан Прокопий Петров Эҥсиэли харсаҕайын 23 сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕынан таҕыста. Гаврил Слепцов үрүҥ көмүс медаль хаһаайына. Нам улууһа. Дэ уһатар көрсөллөр. Манна буолуохтааҕыттан доҕордоһуу убаастабыллаах сыһыана диэн. Клим Иванов, Христофор Христофоров киирсиилэрэ аҕаланна, боронсону былдьаһыылара. Уолаттар таххас күрэхтэһии аайы утары көрсөллөр, 90 киилэҕэ бэйэлэрин утары. Ол, дьара Христофор Христофоров тэбэн көрөр. Иккиэн олох үчүгэйдик атахтааччылар. Онон Көрүөххэйин, хайдах хамсаныылар буолалларын. Христофор Христофоровытта биһи көрүүбүтүгэр тохтооҕун көрдөрөн билигин биир баалы оһорунуохтаах. Судьуйа Вячеслав Константинов биир баалы Клим Ивановка биэрдилэр. Инники таҕыста Клим Иванов. Оксе Христофор Христофора батаққа киирэр. Онна да көрө хайан хайдах хамсанара бүтэй. Клим Иванов көмүскэнэр. Ок, дара өрөн хатта Христофор. Клим Иванов бола бэккэ көмүскэнээддэр. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 5 секунда хаалла. Биир наалахсаанынан кили... Оо! Христофор Христофоров олох үчүгэй хамсаныыны көрдөрөн ыраастык кыайыны иһитиһэн Эҥсиэлэ хапсаҕайын 2023 сыллаах турнирын боруонса медалын хаһаайына 90 килени 90 килилээх убаастабыллаах ветераннарга Үөһээ Бүлүү хапсаҕайын Бэрэстэбиитэллэрэ таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Федор Данилов, күөх муннуктан Былатын Саабынап. Хаҥалас хапсаҕайыгар финалга көрсүбүттэрэ, аны дьэ Эҥсиэли хапсаҕайыгар кэлэн финалга көрүстүлэр. Олох элбэх хапсыһыыны ааспыт бөҕөстөр буоланнар. Бастакы баалы Федор Даниловка биэрдилэр. Онон Федор Данилов биир нал ахсаанынан хапсыһыыга инники таҕыста. Мүнүүтэ 4 сөкүндэ хаалла. Былатын Хаабынап олох улахан маастар. Хапсыһыы бүтэһик сөкүндэлэригэр элбэх кыайыны хотууну иһитиспит бөҕөс буолар. Олох үчүгэйдик подсечкалыырын билэбит. Дьаган эрэр Былатын. Олох күүскэ ыган бастакы баалын хорунна. Ахсаан биир-бииргэ тэннэстэ, ол гынан баран бүтэһик баалырбытынан Былатын Хаабынап инники таҕыста. 30 сөкүндэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Федор Данилов дьэ атахтааһынын көрдүүр буолуохтаах. Балатыана токобер таһыгар ыган таһаарар олох ыарахан хадаача буолуо. 10 сөкүндэ хаалла. Онон охтордоҕуна эрэ кыайыы кэлиэҕэ Федорга. Атахха киирэн көрдөрөр. 5 сөкүндэ хаалла. Уонна биир-биир ахсаанынан Эҥсиэли хапсаҕайын 23 сыллаах түһүлгэтин чөмпүйүөнүнэн Үөһээ Бүлүүттэн Былатан Хаабынап таҕыста. Дьэрэ, 57 киилэ боруонсаны былдьаһыы саҕаланна. Иван Оконешников, Ян Васильев киирсиилэрэ. Ян Васильевыттан биһиги убайбыт Александр Васильевич Васильев көрдүгэн эппитинэн көҥүл тустууга Юность России күрэҕин кыайыылааҕынан тахса сылдьыбыт. Онон күүстээх тустуук эбит. Онно дьэ хапсаҕайга хайдах киирсэрин көрүөххэйин. Онтон кини утарылаһааччыта Иван Оконешников көҥүл тустууга уолаттарга аан дойду кыайыылааҕа буолар. Ону таһынан хапсаҕайга Петр Еремеевич Алексеев ардык аатыгар ытыллар. Оо, олох үчүгэйдик умса тардан ыраас кыайыыны этистэ уонна боруонса медаль хаһаайынынан таҕыста. Орто Халыматтан тардыылаах Мээх Аҕалас бөҕө Иван Оконешников 57 киилэҕэ Кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыы саҕаланна. Алексей Парников кыһыл муннук, күөх муннук, Сахаачча Винокуров иккиэн Нам улууһун бөҕөстөрө. Икки нэдиэлэ анараа өттүгэр ыытыллыбыт Хаҥалас хапсаҕайыгар уолаттар көрсөн турардаахтар. Онно Ахаачча баһыйа туппута. Онно билигин икки нэдиэлэ ааспытын кэннэ хайдах хапсыһыы буоларын көрүөххэйин. Алексей Парников уонна Хаачча Винокуров иккиэн республика хапсаҕайга чемпионатын призердара. Олох Нам улууһугар 57 киилэҕэ ким бастакы нүөмэр буоларын быһаарса таҕыстылар. Диэн этиэххэ наада. Бастакы баалы Сахаачча Винокуров хурунна. Сүүрбэ күн да хаалла. Кыһыл көмүс медали Ким кэтэрэ быһаарыллара олох 15 секунда хаалла. Ахаачча биир нол ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Алексей да күүскэ үлэлээн эрэр. Тэбэн көрөр. Оо! Уонна Алексей Парников! Олох үчүгэй хапсаныыны көрдөрдө. Хапсыһыы түмүктэнэрэ биир мүнүүтэ хаалбытыгар ыраас кыайыыны түстэ. Уонна дьэти аҕатыгар сүүрэн тиийэн илиитин биэрэр. Алексей Парников да Нам улууһугар бастакы нүөмэр буоларын дакаастаата. Уонна Хаҥаласка хотторбут кыайтарыытын ситиһэн реваншын ылла диэххэ. Эрэ 6-15 килэ кыһыл көмүөбүт дьаһаҕаланна. Кыһыл муннуктан Дьулус Неустроев, Томполуһа, онтон күөх муннуктан Дархан Игнатьев, Чурапчы. Иккиэн уолта көҥүл тустууга олох тустаан дьыбыттара. Онно да хапсаҕа түһүлгэтигэр кэлэн киирсэ сылдьаллар. Дьулус Чуобаайта атахтаан көрдө. Бэйэн төрт бөҕөстөн бэйэн иккитин кэннигэр хаалларыннар уолаттар кыһыл көмүһү былдьаһа таҕыстылар. Бойааҥҥа үһүс миэстэҕэ Виталий Эспек Хаҥаластан таҕыста. Бастакы баалы Дархан Игнатьевка биэрдилэр. Онон хапсыһыыга инники таҕыста Дархан биир наал ахсаанынан. Оо, олох үчүгэй хамсаныыны көрдөрөн чемпион үрдүк ааты үктэ Томпоттон Дьулус Неустроев. Эҕэрдэ буолуохтун Эҥсиэли хапсаҕайа 23 сыллаах түһүлгэтин 6-15 килэ кыайыылааҕа Томпо улууһуттан Дьулус Неустроев. Онтон Дархан Игнатьев үрүҥ көмүс мэдээли кэтиэҕэ. 7-15 килэҕэ биэһэн бөҕөстөн боронсону быдьаһыы хаҕаланна. Кыһыл муннуктан Владимир Афанасьев Чурапчы, күөх муннуктан Айсен Паскажин Кэбээйи Чурапчытааҕы государственнай институт. Иккиэн Саха эрин спордун маастардара Владимир Афанасьев хапсаҕайдаан тустууга Манчаары спартакиадатын сүүрбэһис оонньуутун боруонса мэдээлин хаһаайына, ону таһынан Ок, дара Айсен атахтыыр, тохтоһох. Онтон Айсен Паскачин 6-15 киилэҕэ бэйэнчэ бөҕөстөн 2-сүүрбэккэ сыллаахха 11 кылааска үөрэнэ сылдьан Кэбээйиттэн кэлэн республика чемпионун үрдүк аатын ылбыта. Билиҥҥи туругунан биир наал ахсаанынан Айсен Паскачин баһыйа тутан иһэр. Иккис баалын хорунна, ахсаан 2 наал. Өссө төгүл атахтаан көрөр Айсен Паскачин. Владимир Афанасьев муннугуттан челлендж көтөн түстэ. Мааттааҕар таҕыста диир секундана Андрей Пугачев. Владимир Афанасьев Владимир Андросов бирииһигэр абсолютно чемпион буолан квадроциклынан наҕараадаланан сылдьыбытантан Айсен Паскачин 2 хүрбэ, хүрбэ биир сыллардаах уонна үс баалы орунан республика чемпиона Айсен Паскачин биэһин бөҕөстөн 7-15 киилэҕэ боронсо медаль хаһаайынынан таҕыста. Кэбээйи 7-15 киилэҕэ кыһыл көмүс медали былдьаһыы кыһыл муннуктан Уйбан Хэмэнэп Кэбээйи онтон күөх муннуктан Хаҥаластан Ачыржап Ачыржапов Дьакытаанах киирсии биэһин бөҕөстөн кыһыл көмүс медали былдьаһыы. Иккиэн 15 киилэ лидердэрэ хас күрэхтэһии аайы ааттарын уолларын дорҕоонноохтук ааттатар бөҕөстөр. Билиҥҥи туругунан биир баалы Уйбаан Хэмэнэ форунна, онон хапсыһыыга инники таҕыста. Ачыржап Ачыржапов Республика абсолютнай кыайыылааҕынан тахса сылдьыбыта. Онтон Уйбаан Хэмэнэп 75 киилэҕэ Хаҥалас хапсаҕайын 21 сыллаах абсолютнай чемпиона. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Хапсыһыыбытыгар биир нал ахсаанынан Уйбаан инники иһэр. Ол гынан баа Чыржапа Чыржапов да үлэлээн эрэр. Уйбаан Хэмэнэп көбүөр таһыгар ыктаран иһэн тэбэр. Бэйэтэ сөбүлээн туттар албаһын оҥорор. Онуттан барытын Ачыржап Ачыржапов өйдүүр, онно хонтуруоллуур. 35 секунда хаалла. Дара уотта баалынан быһаарсыбаттара буолуо. Надя күүстээх хамсаныылар буолан эрэллэр. Уонна кыайыны ытыста Хаҥаластан Ачыржап Ачыржапов Саха сирин Ардарханын ыла сылдьыбыт бөҕөс бэһин бөҕөстөн Эҥсиэли хапсаҕайын чөмпүйүөнүн үрдүк аатын ылла Хаҥалас улууһуттан Ачыржап Ачыржапов Дэтэ Уйбаан Хэмэнэп бэйэтэ түбэһиннэрэн тэбээри гыммытын. Атаққа киирэн сулларан ыраас кыайыыны ытыста. Ачаржаап Ачаржаапап аҕа 15 киилэҕэ сүрбэ сэттэ бөҕөстөн Моронсо медали быдьаһыы саҕаланна. Александр Винокуров кыһыл муннук Мэхалас көөх муннуктан Артур Говоров Уус Алдан. Нара Александр киһитэ хонноҕун ылан хапсыһыы саҕаланыытыттан үлэлээн киирэн барда. Кэтэһэ манаа барбакка Оксө табан көрөр Артур Говоров атахха киирэр уонна кыайыыны итиэн Эҥсиэлэ хапсаҕайын 2023 сыллаах түһүлгэтин боруонса медалын хайаанынан таҕыста. Сүүрбэһиттэ бөҕөстөн Уус Алдан бөҕөһө Артур Говоров. 85 киилэҕэ сүүрбэһиттэ бөҕөстөн кыһыл көмүһү былдьаһыы саҕаланна. Кыһыл муннуктан республика уонна Манчаары спартакиадатын кыайыылааҕа Константин Власов. Ону таһынан Константин Власов көҥүл тустууга Саха сирин алта төгүллээх кыайыылааҕа. Онтон кини утары күөх муннуктан Дьулустаан Калачев. Дьулустаан Калачев аҕа 15 киилэҕэ Хаҥалас хапсаҕайыгар кыайыылаах аатын ылбыта. Иккиэн Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы түһүлгэтин кыайыылаахтара Константин 75 киилэҕэ кыайбыта, Дьулус аҕа 15 киилэҕэ. Онно дьэ Эҥсиэли хапсаҕайыгар кэлэн Уолаттар аҕа 15 киилэҕэ финалга көрүстүлэр. Оо, уонна Дьулустаан Калачев олох үчүгэйдик умса тардан Эҥсиэли хапсаҕайын 2023 сыллаах түһүлгэтин боруонса медалын хаайынан таҕыста Дьулустаан Калачев Чурапчы улууһа. Оннуттан маастар буоларга олох күүстээх иккис баалын сурунна. Кыһыл көмүс мэдээли быдьаҕы саҕаланна 95 киилэ. Кыһыл муннуктан Айсен Копырин Уус Алдан Күөх муннуктан Игорь Сафронеев Нам улууһа. Игорь Сафронеевтан Эҥсиэли хапсаҕайыгар олох табыллан тустар. Кини икки төгүллээх ардар ханаатын ыла сылдьыбыта, ону таһынан тайааһыныгар эмиэ элбэх төгүл кыайыылаах хотуулаах. Онон дьэ көрөххөйөн кытаанах киирсиини Айсен Копырин кыһыл муннук, күөх муннук Игорь Сафронеев Нам улууһа. Бастакы мүнүүтэ бэрт тэтимнээхтик ааһа оҕуста билигин Арбитр судьуйа Егор Друзьянов кимиэхэ баал биэрэрин көрүөххэ. Игорь Сафронеев бастакы баалы уһурунан хапсыһыыга инники таҕыста. Игорь Долох железобетоннай көмүскэниилээх хапсаҕайдьытынан биллэр. Игоры көбүөр таһыгар ыган таһаарар дуу, киниттэн баал ылар Долох ыарахан хадаача буолааччы. Онон дьэ, Игорь Сафронеев билиҥҥи туругунан биир ноол ахсаанынан инники таҕыста. Дьэрэ, Айсен Копырин дьэ үлэлээн хаҕалаан эрэр. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Игорь Сафронеев О, катахха киирэр Игорь. Көрөххөйөн. Оло үчүгэйдик өрө баһан таһаарда атаҕын. Айсен Копырины кутталлаах балаһанньаҕа тута сылдьар. О, уонна да ыраас кыайыыны этиһэн, Эҥсиэли хапсаҕайын бэс төгүллээх кыайыылааҕынан таҕыста. Игорь Сафронеев Нам улууһа. Игорь Сафронеев Эҥсиэли хапсаҕайын төрт төгүллээх кыайыылааҕынан таҕыста. Нам улууһа. Дьэ доҕоттор, 11 бөҕөс саҕалаабыт 95 киилэни аһары үктүүр бөҕөстөргө убайдыы бырааттыылар боруонса медали баһарса таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Михаил Нестеров уонна күөх муннуктан Роман Нестеров. Нэрэ Михаил быраат, Роман убай икки Нестеровтар Амма бухатыырдара таххан боруонсаны былдьаһыылара. Бастакы баалы убай быһыытынан Роман Нестеров хорунна. Михаил 2005 сыллаах эдэркээн бөҕөс уолаттар Греко-римскэй тустууга утумнаахтык дьарыктаналлар, оннуттан кэккэ ситиһиилэрдээхтэр. Онон уолаттарга Греко-римскэй тустууга инники күрэхтэригэр ситиһиилэри баҕарыаххайын. Билиҥҥи туругунан 2 мүнүүтэ төрдө күн хаалла. Роман Нестеров. Хапсыһыны биир наал ахсаанынан баһайа тутан иһэр. Ол гынан баран то брат үлэлиир. Кыайан хотон баҕарар, кини даҕаны онон дьэ билигин бүтэһик мүнүүтэ уотта баарсаллара буолла. Атахха киирэн Михаил уонна Михаил Нестеров Эҥсиэли хапсаҕайын сүрбэ үс сыллаах түһүлгэтин боруонса медалын хаһаайынынан таҕыста. Амма улууһа Михаил Нестеров. Евгений Алексеев кыл муннук Уус Алдан Көөх муннуктан Кузьма Сивцев Нам улууһа иккиэн Россия Саха сирин спордун маастардара Кузьма Сивцев норуоттар икки ардыларынааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара көҥүл тустууга уонна дьэ билигин 16 саастарыгар дылы оҕолорго Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренера. Онтон Евгений Алексеев Саха сирин Российскай Федерация спордун маастара, республика икки төгүллээх Аар Дархана, ону таһынан Аҥсиэли хапсаҕайын Аар Дарханын аатын сүгээччибитэ Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана. Маннык Евгений ситиһиитин кэпсиир. Олох элбэх ситиһиилээх Евгений Алексеев Уус Алдан бөҕөһө. Кини Уус Алдан сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ. Дьоннон икки сүрүн тренер 11 киһиттэн ыарахан ыйааһыҥҥа финалга көрсөллөр. Бастакы баалы Кузьма Сивцев орунна. Мүнүүтэ сүрбэ күн да хаалла. Евгений дьэ көбүөр таһыгарыгар Биир баал Евгений Алексеевка. Хапсыһыбыт түмүктэнэрэ 30 секунда хаалла. Евгений биир-биир ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Көрөөччүлэр да Кузьманы кымньыылыыллар. Дьиэлээх оттон хаһаайын Кузьма Сивцев биир-биир ахсаанынан хабырыттаран иһэр. 15 секунда хаалла. Ок, дьэрэ атахтаан көрөр. Бүтэһик 10 секунда барда. Ок, Евгений атахтыыр. Тохтоһох. Уонна биир-биир ахсаанынан Эҥсиэли хапсаҕайын сүрбэ үс сыллаах сүрбэ үс сыллаах күрэхтэһиитигэр ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөргө кыһыл көмүс медаль хаһаайынынан таҕыста Уус Алдан ааттааҕа Евгений Алексеев. Үс мүнүүтэ 30 секунда хаалла. О, Михаил атахха киирбитин. Николай Котон берді. О, онна Михаил Дедюкин. Аон килеғарлы Ар-Дархан финалыгар таҕыста. О, Прокопий олох үчүгэйдик киирэн көрдө. Оттор бырахсар буоллар ба бен секундаҕа, бен 5 секунда хаалла. Ок, дөрө Гаврил Лоҥчуев захватыла сылдьар. Оп, дөрө бырахсыы буолар гынна. Төрдөн 5 секунда хаалла. Оп, манна да хожуя кимиэхэ баал берер эбит көрүөххэйэн. Ол бырахсыыга Прокопий Петров эрдэ тиийдэ. Прокопий Петров санныта эрдэ тиийбитинэн кыайыыны ытыста Гаврил Слепцов уонна Михаил Дедюкины кытта Аар Дархан аатын былдьаһыаҕа. Дьулустаан бэйэн тускунан кылгастык көрөөччүлэргэ кэпсиэххэ. Чурапчытан сылдьабын, бу тустуунан дьарыктанабын. Уонна бу бириэмэм баарынан хапсаайга эмиэ кисэбин. Уонна эһээм тугун хайым. Эһээм эмиэ тустуук Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччи Урут кини СССР спордун маастара. 74 килоҕа. Уонна ол кини эһээм туйаан хатарабын. Петр Колычев диэн. Сөп, оттон икки улахан турниры хүрбэ үс сыллаахы кыайдын. Ол курдук Хаҥалас хапсаҕайыгар 85 киилэҕэ уонна бу Эҥсиэли хапсаҕайыгар 85 киилэҕэ бастаатын. Онон дьэ оттон хапсаҕай ымпыгын-чымпыгын билбиккин. Онно оттон хапсыһыылар хайдах аастылар Эҥсиэли хапсаҕайыгар? Эҥсиэлигэ хаамай ыарахан хапсыһыы Антон Тойтоном этэ. Кини быдан туох это, можешь да. Ону бүтэйигэр кыайбытым. Тэ бүтэйигэр диэн икки нол кыайан испитим уонна подсечкалаан кыайбытым. Уонна хаамай ответственный диэн финал бо. Финалга Константин Власовтан кииристим. Константин Власов күүстээх соперник була. Кини эмиэ Хаҥалас хасайын чемпиона. Онно үчүгэй настройкаланан киирбитим. Онно кыайдым. Онно коннатан инникитин ханнык күрэхтэһиилэргэ иин көрөбүтүй? Оттон бу маастарбын эккирдэбин бу хапсаайга. Иккитэ бастаатым, ону хайаан да Петр Алексеевка киирэ Канадаҕа түсүөр. Ону иһин Петр Алексеевка үчүгэй бэлэмнэниэм. Оттон мин вольнайдыыбын. Уонна бу вольнайдыы вольнайдыы бириэмэ баарынан хапсаайга кисэбин курдук. Дара кыһыл муннуктан Таатта талыы бөҕөһө Саха эрэ спортун маастара Михаил Дедюкин таҕыста. Онно көх муннуктан Нам улууһуттан Гаврил Слепцов. Дара Михаил Дедюкин уонна Гаврил Слепцов киирсиилэрэ хаҕаланна. Ардар канаатын былдьаһыы. Михаил Дедюкин. Финал 6 мүнүүтэ ыытыллар. Гаврил Слепцов Эҥсиэли хочото. 80 киилэҕэ үһүс уонна иккис миэстэ буолуталаабыттара. Михаил Дедюкин үһүс, Гаврил Слепцов иккис. Прокопий Петров кэнниттэн. Онно дьэ Аар Дархаҥҥа финалга тахсар Михаил Дедюкин биир дойдулааҕа Николай Иванову кыайбыта. Ото Гаврил Слепцов Прокопий Петрову кыайан реваншын ылан Аар Дархан аатын былдьаабыттар. Эйэлэҕинэн кулун тутар саҕаланыыта күндү көрөөччүлэр, ытыктабылаах ыалдьааччылар уонна бу түһүлгэ кыттыылаахтара Аҕа иһигэр куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыба кэмитиэт хапсаҕайга түһүлгэ Михаил Дедюкин, Гаврил Слепцов киирсиилэрэ дьэ Аар Дархан аатын былдьаһыы 80 киилэҕэ дылы ветераннарга Вера Гаврил Слепцов бэйэтин захватын булла. Вера Михаил сүнньүн туттар. Гаврил Слепцов билиҥҥи туругунан 2-0 ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Хапсыы түмүктэнэрэ 4 мүнүүтэ хүрбэ гынна хаалла. Дьара Гаврил атахха киирдэ. Онно халкы өрө баһан тааран аартар ханаатын ылла. Нам улууһун бэтэрээнэ Саха сирин уонна Российскай Федерация спордун маастара Гаврил Слепцов. Аар Дархан көдөнчө үрбэ үс сыллаах Эҥсиэли хапсаҕайын 80 киилэҕэлли убаастабыллаах ветераннарга кыайыыны ытыста. Дьэ, Гаврил аҕарда кыайыыгынан хапсыһыы хайдах аастай уонна дьэ ветераннар кэккэлэригэр Хүрбэ үс сыллаахха хаҥа таҕыстын, сүрэхтэнии хайдах ааста? Атын ыарахан ыарахан ветераннар кисиилэр олох атын улахан дьону кытта тэҥэ даада хабах атын ох ылбат биэрбэт дьон ыарахан оҕус чем эдэр уолаттары кытта кисэргэ быдан ото хамнаныылар атын була ветераннар хамнаныылар атын. Прокопийбын кытта яһаммар кисэн тохотторбутум. Ото билигин абсолютка кииримен реванш булдум. Она дьүдьүкинен. Та барда ырахан оҕус кисиле. 3 минут егер выложись кына надо. 3 минут егер наһаа кылгыһа охайбыт кылгас тиэхэ бут бастан. Тустарын хаана ырахатада оҕус. Онно оттон онно кыайыгын кимиэхэ аныгыный? Бастакы үрөхтэн этэҥҥэ ааспытынан биһиги эҕэрдэлиибит, оннуттан кыайыгын кимиэхэ аныгын? Дьиэ кэргэммэр, дьиэ кэргэммэр кэргэммэр оҕолорбор уонна намнарга бэм олохтоохторбор. Дьэ, махтал. Аҕа киилэни аһарык түүр бэтэрээннэргэ аардар канаатын былдьаһыы Кыыл муннуктан Үөһэ Бүлүү аатырбыт хапсаҕайдьыта Былатыан Хаабынап уонна Күөх муннуктан Нам аатырбыт хапсаҕайдьыта Александр Румин. Алта мүнүүтэлээх кытаанах киирсии. Аар Дархан аатын былдьаһаллар. Аар Дархан буолбут бөҕөс бэдэр тириитинэн уонна биэһин тыһыынча харчынан наҕараадаланар. Онон дьэ кытаанах киирсиини көрүөххэйин. Бу түһүлгэ 90 киилэҕэ уонна 90 аһары үктүүр ыйааһыннаах бэтэрээннэргэ кыайыылаахтара. Онон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ иккис финалларын оҥоро сылдьаллар. Балатыан Саабынап уонна Александр Румин. Александр Румин 73 сыллаах төрүөх, 1973 сылга күн сирин көрбүтэ, онтон Былатыан Хаабынап 1983 сыллаах. Онон Александр Румиттан Александр Румин 10 сыл аҕа Былатыан Хаабынапта. Онон дьэ иккиэн баай опыттаахтар, улахан маастардар. Ону таһынан Александр Румин Эҥсиэли хапсаҕайыгар былырыыҥҥы түһүлгэ Аар Дархана бэтэрээннэр ортолоругар Байыл эмиэ олох эрэллээхтик финалга таҕыста ол Былатыан дьэ атаҕынан олуйан көрдө тохтоһуох Төрт мүнтаҕаллаах сан 1-0. Александр Ромин баһыйа тутан иһэр. Кытаанах тутуһуу буолла. Былатыан Саабынап, Александр Ромин. Оо, харахтарын таарыйсан кэбистилэр. Октара, бардара эмиэ хатаанахтар тутуһан кэбистилэр. Олох икки утарытан ньыһан тураллар. Биир Александр Александр Румин баһыйан иһэр. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ төрдүн хөкүндэ хаалла. 2 мүнүүтэ сүүрбэ хөкүндэ хаалла. Бу кэнниттэн эр дьоҥҥо аардар ханаатын былдьаһыылар буолаллара. Былатыан Хаабына педер бэтэрээн Александр Румин олох өр сылларга иннин биэрбэккэ сылдьар убаастабыллаах ветеран. Нам улууһун араас күрэхтэргэ дорҕоонноохтук ааттатар. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Бэһин сөкүндэ хаалла. Ахсаан 1-0. Александр Ромин кыайан иһэр. Билигин онно утарылааччытын икки хонноҕунан ылан турар. Ол дьараана Былатыан үлэлээн эрэр. 30 секунда хаалла. Ардар ханаада баарылара 30 секунда хаалла. Нара Былатыан бэйэтин сахалаатын көрдүүр. Ол хонноҕунтан ылар. Биллэн туран күүс уох өттүнэн Александр Румин баайтарбат. 10 секунда хаалла. Былатан Сабынов зацептен хамсаныыны оҥорон аардар канаатын ылла. Былатан Сабыновка уонна Үөһээ Бүлүү олохтоохторугар эҕэрдэ буолуохтун. Былатан Сабынов Эҥсиэли хапсаҕайын тоҕуон килэн аһары үктүүр бэтэрээннэригэр аардар хана буолла. Олох бүтэһигэр тылы кэтииртэн Александр Румины. Онтон утарылааччыларын барыларын кыайталаата. Бэтэрээннэргэ тахсан баран олох үчүгэйдик киирсэ сылдьаҕын. Бүгүҥҥү күрэхтэһии эйиэхэ хайдах аастай? Оннуттан чуолаан финальнай хапсыһыы туһунан кэпсиэххэ көрөөччүлэргэ. Ото баһаҥачыккантан ветеран буолан ото бу иккис күрэхтиим. Оннуттан бу Хаҥалас Хаҥалас хапсаҕайыгар бастаабытым. Оннуттан бу биир эмиэ улахан ылын аайы ыытыллар. Бу Эҥсиэлэ хапсаҕайыгар эмиэ түһүлгэн биэрдэ. Онно финальнай хапсыһыы туһунан көрөөччүлэргэ кэпсиэххэ хайдах аастай? Александр Румин күүс оҕоттунан олох баһыйтартан онон ону кэпсиэххэ. Александр Руминнин бие залга дьартынабыт, биһэттэн бииргэ мен холоролу убайым курдук саныыр киһим. Оннуттан кини хамсаныытын, имсэниитин, күүһүн-уоҕун олоттон дьарыкка төкүн аайы дьартынабыт диэххэ. Оннуттан бэйэ-бэйэбитин үрдээн билсэбит, тугу гынарын, тугу хайыырын барытын оттон хайаата. Оннуттан бу түһүккэ бүгүн миэхэ биэрдэ диэммин оттон махтал махтанабын бу Нам нэһилиэгэр оннуга дьаачыларга. Ото тэрээһин хайдаҕый? Бэйэм ханааларга үлэһин. Тэрээһин оттон Хим бир хаанды буоларын курдук бу күрэхтэһии үрдээх улахан үрдүк таһымҥа ыытыллар. Ол курдук оттон бу быйылгы үбүлүөйүнэй сыл эмиэ үрдээх тэрээһиннээхтик, үрдээх оттон үчүгэйдик бара турар түмүктэнэн эрэр. Оннук, оннук, кыайыгын кимиэхэ аныыгыный? Оттон бэйэм кыайыыбын оттон бу бэйэм хас биирдии киһи оттон тохтооппут дойдулаах уонна ол бэйэм Үөһээ Бүлүүттэн буоларым быһыытынан бэйэм биир дойдулаахтарбар, дьиэ кэргэммэр, оҕолорбор уонна оттон чугас дьоммор Дьэ, махтал. Ол кэмҥэ Этте 15 киилэҕэ дылы Аар Дархан аатын Хаҥалас уолаттара икки Саха эрин спордун маастардара Владислав Ефимов кыһыл муннук уонна күөх муннуктан Ачыржап Ачыржапов бырдьаһа таҕыстылар. Бастакы мүнүүтэ ааһа охсубут. Ыйааһыннары киирсиигэ Ачыржап Ачыржапов баһыйа туппута Владислав Ефимовы. Оннуттан этте 15 киилэҕэ бэһин бөҕөстөн кыайыылаах буолбута. Утары тахтаһастылар. Ачыржапа Чыржапа республика Аар Дархана буола сылдьыбыта 18 сыллаахха, оттон Владислав Ефимов республика 70 киилэҕэ 98 бөҕөстөн бастаан турардаах. Онон дьэки ааттаах-уоллаах күүстээх маастардар киирсиилэрэ. Уопсайа Аар Дархаҥҥа сүрбэ аҕыс буола хаҕалаабыттара. Онно дьэ бу барыларын кыайталаан, хотуталаан Владислав Ефимов уонна Ачержап Ачержапов. Ол дэр умсататтан көрөр Ачержап Ачержапов. Уоттар аҕыс мүнүүтэ киирсиэхтэрэ. Хапсыһыбыт аҥара түмүктэнэн эрэр. Билиҥҥи туругунан Владислав Ефимов хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Биир нал ахсаанна. Владислав Ефимов финал аҥарыгар Иван Семеновы кыайбыта. Онтон Ачыржап Ачыржапов ол катахтаан буолар ол кэмҥэ Ачыржап Ачыржапов Чурапчы маастарын Николай Захаровы кыайан тахсыбыттара. Дьэ, аҕыс мөтүүтэлээх кытаанах финал. Өссө төгүл атахтаан көрөр Владислав. Иккиэн толох түргэннэ атахха киирэллэринэн биллэр бөҕөстөр. Дьэ, биир нал ахсаанынан Владислав Ефимов кыайан иһэр. О, катакка киирэр Владислав уонна Роман таһааран аардар ханаатын ылла. Хаҥалас улууттан Владислав Ефимов Эҥсиэли хапсаҕайын 23 сыллаах түһүлгэтин 75 килоҕалла аардар хана. Владислав Ефимов Хаҥалас улууһа Саха сирин уонна Российскай Федерация спордун маастара Аар Да, хайдах күрэхтэһии буолан аастай, оннортон хайдах киирсиилэр аастылары? Күрэхтэһии үчүгэй ааста, ылтан ылайы тупсан иһэр бу тэрээһиннэрэ, туохтара соперниктар эмиэ күүрэн иһэллэр. Үчүгэй. Быйыл бүгүн миэхэ биэрдэ бүгүн. Миэхэ маарал. Ата хаддыр уверенный этим. Чувствую. Мен кайталыын мен барларын настройкаламмытым, мааран хотторон бараммын кыйбытым. Оны табылынна. Оннуттан билигин инники былааннарыгар туох баарый? Үөһээ Бүлүүгэ хапсаҕай буолаар турар. Ону таһынан онтон март ый хаҕаланыытыгар Госкомобеспечение турнира баар. Ханнык турнирга көрөбүт онно игин? Ото туох кыалларынан күрэхтэһиилэргэ бартыгар кыттаатыгын быйыл онно курдук. Инникитин кыайыылары. Махтал. Дара 95 килен аһарык түүр баҕастарга икки нам бухатырдары таққан ардархан атын быдьаа дьаллар. Кыһыл муннуктан Игорь Сафронеев, көх муннуктан Кузьма Сивцев. Тобуолаттар иккиэн Әҥсиэлэ хапсаҕайын ардарханнарын аатын ыла сылдьыбыттара. Онон дьэ, көрүөххэйин. Кузьма Сивцев ыйааһыныгар иккис буолбута, Игорь Сафронеев ыйааһыныгар өрөгөйдөөбүтэ. Онон дьэ, аны Аар Дархан финалыгар көрсөн сылдьаллар. Бастакы баалы Кузьма Сивцев урунна. Финалга баал эмиэ төһө баҕарар бэриллэр. Аҕыс мүнүүтэ ыытыллар уопсайа. Бэйэ-бэйэлэрин кытта эмиэ элбэх түһүлэр түһүлгэлэргэ хардарыта таары кыайсыбыт. Оннуттан Нам улууһун чиэстээхтик ааттаппыт, дорҕоонноохтук ааттаппыт бөҕөстөр киирсэ сылдьаллар. Икки Аар Дархан Нам улууһа буолар. Оннуттан Былатыан Саабынабы кытта Владислав Ефимов иккиэн Аар Дархан аатын ыланнар Төрдүс Аар Дархаммыт аатын билиэхпит. Дьэ ханна-ханнан үллэстии буолла. Иккиэн то бэйэ-бэйэлэрин тустууларын олох бэс тарбахтарын курдук билэллэр. Ону олох тэҥ киирсии буолара күүтүллэр. Дьэ ханна-ханныттан үллэстэн тураллар. Игорьгар О, дара! О, Кузьма Сипсов! Ар Дархан Аҥсиэли хапсаҕайын үрдэ үс сыллаах түлкэтин Ар Дарханын аатын ылла Кузьма Сипсов! Ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөргө Аар Дархан Кузьма Сивцев 100 тыһыынчанан наҕараадаланна. Ону таһынан бэдэр тириитин Кузьма Сивцев. Эҕэрдэ Кузьма, кыайыгынан. Дэ, үрдээх тыҥааһыннаах финал буолла. Хайдах киирсиилэр аастылары ол туһунан көрөөччүлэргэ быһааран диэх. Ата дойдуга буолар күрэхтэһиигэ atan бу киирсэрбиттэн уонна бу ыҥыраннар олох киирсиэххэ диэннэр настройдааннар дойдугар кэлэр күрэхтэһииттэн достойно киирсим дии саныыбын. Отон бастаан бу абсолютка киирэрбэр бастакы курдук ыарахан баайата. Онтон бу хадара олох дьон күүһэ туох олох хасеттарым бааллар, учууталларым бааллар, хадара барыта олох туох аура олох туох баа хадара олох барыта чугас баа аура хадара Ол иһин ол ити куруктан курукка арылламмын, хайааммын төчө баайык туһунум дии саныыбын. Ну, оттон уонна биһи сыыспат буоллахпытына эн иккис төгүлүн аардар ханаатын ыллын да? Аха. 2018 19 сыллаахха кэлбитим. Уонна бу 4-5 сыл буолан баран үрбэ сыллаахха. Оттон блин үлэм быыһыгар кэлэммин отто бу үлэбэр мэһэйдэбэт буллаҕына кэлэммин отто бу бэйэм эппин хааммын уонна отто хин блин арыйдаҕына наһаа сааһыра иликпин дии саныыбын үлэһинтэн бу маннык буолар бырааһынньыктарга хапсаҕайдарга оттон үлүбэр мэһэйдэҕэ буолла да кэлэммин кытта сатыам этэ дии саныыбын онтон бу бүгүн 30 сыллаах биһиги убайбыт Николай Иннокентьевич юбилейный күрэхтэһиитигэр маннык аардархан буолбуппуттан аллахы күскэ үөрэбин оннуттан бу кыайыыбын бүтүн Нам улууһугар миэхэ барыйдаабыт уоннуттан бииргэ үлэлиир коллективпар барыларыгар барҕа махтал. Онута бары ис сүрэхтэрин үөрбүттэрэ ол дьаһанааммын оттон бүгүн двойне тройне үөрэбин. Оттон бу сбордар быстарыттан дойдуга кэлбэтаҕым оттон биир-икки күҥҥэ барабын кэлэн барабын ыйга. Онуттан бу кэргэним өйүүр хайыр буолан оттон кэргэним эмиэ кэлэн баар манна үлэһин күүс көмө буолбута хайаан да үчүгэйдик кыттыахтаахпын диэммин бүгүн дьиэбэр оппар эстенебер үчүгэйдик кытынным дии санаатым. Дьэ, өссө төгүл эҕэрдэ уонна инникитин үлэҕэр уонна спортка үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Махтал аҕа. Дьэ, Павел Гаврильевич, тэрээһин үлэтэ хайдах ааста, оннуттан күрэхтэһии олус үрдүк таһымҥа ааста, бэлэмнэнии хайдах барбытай? Оттон бу үгэскэ куулурбут күрэхтии ылаайыттан ыыта сатыыбыт. Оннуттан биир дойдулаахпыт биллэр киһибит, үрдээн улаханнык убаастыыр киһибит Николай Никитич Румянцев аатынан бу күрэхтии буолар. Оннуттан биллэрин курдук бу Николай Никитич сүрүннээн туох баар тэрээһинигэр уонна оттон бу биристэригэр күүс-көмө буолар. Уонна биир эмиэ урбаанньыкпыт, биир дойдулаахпыт Кузьмин Андрей Алексеевич уонна нэһилиэктэрбит аҕа баһылыктара күүс-көмө буолаллар. Уонна оттон бу манна түгэнинэн туһанаммын махтаныахпын баҕарабын. Бу тэрээһиҥҥэ тэрээһиҥҥэ тон элбэх сыралаах күүс уох бөҕөтө баранар, элбэх үлэттэн таххар маннык. Онон бу манна түгэнинэн туһан бу Өрдүшор коллективыгар культура управлениетыгар манна кыттыспыт федерация салайааччытыгар, спортсменнарга, дюшаларбытыгар, оҕо спортивнай школаларыгар улаханнык сүгүрүйэн туран махталбын тириэрдэбин. Оттон күрэхтэһиибитин сыл аайыттан тохтук ыытаатыбыт, үрдүк таһымы ыытаатыбыт. Үлэһин араас нуччалыы фишкалары киллэрээтибит. Ол курдук быйыл бу баннер, улахан баннер, диджей үлэтэ индия курдук киллэрээтибит. Онон онтон бу атын туохха республика баар улахан А категориялаах күрэхтэһиилэргэ оттон арый маннык үрдүкү таһымҥа таһымы таһараатааммыт итинник үлэни ыыттыбыт. Оттон эһиги тугун өссө үчүгэйдик өссө үрдүк таһымҥа диэн бардым диэн. Ото бу тэрээһини биллэн турар спортсменнарга уонна спорду эҥээрээччилэргэ бу көрөөччүлэргэ анааммыт оҥоро сатыыбыт. Онон итинник. Күрэхтэһии хайдах ааста? Оттон бу бүгүҥҥү уонна бэһээҥҥи бу күрэхпит этэҥҥэ түбүктэннэ. Оттон бу күрэхтэһиибит олус тыҥаһааннаахтык ааста. Онон бу күрэхтэһиигэ эмиэ элбэх онно бэлэмнээһин, сүүрүү-көтүү буолла. Оннуттан дьон барыта бу бииргэ дьиттэ сыаналыырынан үрдүк таһымҥа ааста. Бары көрбүккүт буолуо. Онто бу маннык курдук өссө даҕаны тэриллэ туруон наада бу маннык таһымтан түспэккэҕэ. Ханнык эмитэ хапсыһыыны олох маннык хараххар өйдөөн хааллын да ким хапсыһыытын ордук сөбүлээн көрдүгүнүй? Отон өйгөр хатанан хаалла. Онтон кыдьык хытыы хапсыһыылар буоллар. Олол манна оттон бу Нам улууһун олохтоохторо отох бу олус олус диэн үөрэн бардылар. Той манна биһиги биһиги уолаттарбыт Нам улууһун уолаттара Кузьма Сивцев аардаххан аатын ылла, Гаврил Слепцов аардаххан аатын ылла. Ол иһин бу дьон-сэргэ бары үөрэн аас бардылар. Оннук оннуттан түөрт аардарханы ыытыы бу аҥа сүүрээн буолар. Оннук идея хантан кэлбитэй? Манна уопсай сүбэнэн ылыннаххыт Онтон бу маннык идеяны буллаана бу маннааҕы спорт управлениетын начальнига Павел Гаврильевич Иванов бутун бэйэтэ олох бу сүүрэн-көтөн бу спордун туһугар, намын туһугар олуһун кыһаллар. Уонна федерациябыт бу Андрей Алексеевич Кузьмин, Нам улуун Хасаги федерациятын президенэ. Вот манна бу кырдьык бэйэлэрин олох күүстээх кылааттарын киллэрдилэр бу күрэхтэһиигэ. Онон хаамай кылаатын киллэрбит Николай Никитич Румянцев Саха Республикатын Хасаги федерациятын президенэ. Оо, колми бу 30 сыллаах тэриллибит 30 сыла буолла, онон бу ону туохтаах буолла бу күрэхтэһиибит осана. Николай Иннокентьевич хапсаҕай бырааһынньыга үрдүк таһымнаахтык ааста, барҕа махтал буолуохтун, оннуттан күрэхтэһии үрдүк таһымҥа ыытыллыбытынан эһиэхэ эҕэрдэ буоллун, ону таһынан Колми тэрилтэ 30 сылынан эмиэ ити истиҥ эҕэрдэ. Дьэ, күрэхтэһии хайдах аастай, финаллары көрдүгүт, дьэ, уонна күрэхтэһии туһунан санааларгыт. Күрэхтэһии олох тыҥааһыннаахтык ааста, уонна үрдүк таһымнаах тоҕо тоҕо дьэдэргин манна Колмера тэрилтэ буолбакка эрэ Нам улууһун дьаһалтата, Нам улууһун олохтоохторо, нэһилиэк баһылыктара бары көмөлөөннөр бу күрэхтэһиибит олох үрдүк таһымнаахтык аастыбат. Ону бары көрдүгүт, ынырык үчүгэй уолаттар кэллэр, практически Хаҥалас хапсыгар тустубут уолаттар бары кэлэннэр манна күөн көрсөннөр бары ыйааһыннарыгар оттон ким кыахтаах бастаата, оннуттан тэрилтэ аатыттан биһи туттуу тыһыынча хаччы бердибит бастаабыт дьоннорго ол таһынан бу именно быйыл биһи туоҕа ыыттыбыт. туохтарга диэн эр дьоҥҥо диэн буолбакка эрэ биһиги бу ветераннарга эмиэ икки ыйааһыҥҥа ветераннарга эмиэ ветераннарбыт эмиэ уруккуттан тустубут дьоннор уруккуттан суут бухатыырдар ол кинилэр убаастаан турамы биһи иннэ икки ыйааһыҥҥа ветераннарга аҕыһыҥҥа диэри уонна аҕыһынтан иһэ эмиэ ыыттыбыт. Ити бэйэҕит көрдүгүт быдан тыҥааһыннаах, быдан туохтаах биир даҕаны киһи манна кэлбит дьоннор бары хапсыһыы буолан манна киһи охтор бүтүөр диэри ким даҕаны барбакка эрэ бары көрдүлэр. Ити уже көрдөрөр, күрэхтэһии таһымын көрдөрөр, тустууктар таһымнарын көрдөрөр, онуттан барыта бу Нам олохтоохторо спорду сөбүлүүллэрин көрдөрөр. Онон күрэхтэһиибит улахан таһымнаах барыбытыттан мин үөрэбин, көтөбүн, тэрилтэбэр махтанабын, 30 сыл диэн все-таки достаточно олох үс күмү биирэ практически буллабат да. Онна бу Нам улууһун дьаһалтата, Нам улууһун глава Юрий Никитич кэлэн көмөлөспүттэригэр олох үөрэбит. Ол ата дьоммут биһини поддержкалыыллар, дьоммут убаастыыллар, спорду сөбүлүүллэр. Оннук онно да спорду таптааччыларга аҕа эрэ олохтоохторугар баҕа анааларгыт. Спорду сөбүлээн, спорду таптаан, спорт диэн киһиэхэ инникитин биэрэр, киһи хаһан баҕарар спорду сөбүлүүр киһи эйэҕэс буолар, спорду сөбүлүүр киһи үлэһит буолар, спорду сөбүлүүр киһи өйдөөх буолар. Инньэ гынан спорду сөбүлээн, спорду таптаан уонна хапсаҕай диэн бараҥҥыт хапсаҕайга диэн хапсаҕай федерация постоянно үлэлии турар, онуттан дальше Россия таһымыгар антан таһымыгар таххыппыт диэн эрэнэбит. Да, күндү көрөөччүлэр, бу курдук икки күннээх, ыһыылаах-хаһыылаах, үрдүк күүрээннээх, үрдүк тэрээһиннээх Эҥсиэли хапсаҕайа үрдүк таһымҥа ааста. Биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар барҕа махтал. Биһиги каналбытыгар подпискаланыҥ, чөл буолуҥ уонна спорду таптаан ытыктаан.